l'anniversaire de l'indépendance de la nouvelle République arménienne. Et nous sommes ici, à Alfortville, en tant que citoyens républicains, citoyens français. Donc, je vous propose de vous lever de nouveau pour écouter la Marseillaise. Pas. Nous sommes effectivement ce soir réunis autour de cette radio qui vous anime tous les jours depuis plus de 20 ans, mais également de ce sentiment de citoyenneté. Donc il était important de le souligner. Bartan, nous allons maintenant accueillir sur scène celui sans lequel IPFM aujourd'hui n'existerait pas, celui qui est sa cheville ouvrière, sa colonne vertébrale, celui qui fait que chaque jour nous sommes tous fidèles au poste, celui qui nous anime, celui qui nous motive, celui qui nous rappelle quel est notre devoir envers nos auditeurs. Nous appelons à nous rejoindre à la tribune notre président, Henri Papazian, le président de la radio. Այն պետք է ասել, առանց Հանրի Պապազյանի ճիշտ այս ռադիոն չէր եղել, այն ինչ որի այսօր, որովհետև դերևս ունգընտիրները հանդիսատեսները այստեղ չեն գիտեր, բայց կա մարդ, որ ամեն օր մոտավորապես ժամը 10-ին ռադիո կլա, բայց թե մոտավորապես որ ժամում դու կվերադառնա հայտնի չէ, Հանրի Պապազյանն է։ Ոչ միայն իր ժամանակը դրամացել, բայց իսկապես ինքը ոգին է, շուրջն է և մեզի այսպես ոգևորողն է, ուղղություն տվողն է, շատ բան կարելի է ասել, բոլորդ կճանչնակ իր անցյալը, բայց անցյալով կարելի չէ խոսի Հանրի Պապազյանի մասին, պետք է խոսի ներկայով, այն ներկայով, որ նույնիսկ այս պարանտեսի ամենափոքր մանրամասնության մեջ ինքը ընդգրկված է որպես աշխատող, որպես կազմակերպող և ամեն ինչ։ Հանրի Պապազյանը մեզի հետ։ Écoutez, je suis confus parce que je ne m'attendais pas du tout à ce genre de réception. Monsieur le sénateur, mesdames et messieurs les élus, mesdames et messieurs, chers amis, encore une fois, merci d'être si nombreux à avoir répondu à la sollicitation d'IPFM, notre radio, votre radio, afin de lui apporter votre soutien au cours d'une soirée qui, je l'espère, sera conviviale et agréable. Mais comme on l'a dit tout à l'heure, nous sommes ici également pour célébrer le 24e anniversaire de la Seconde République Arménie, la Seconde République d'Arménie indépendante, celle qui a été proclamée le 21 septembre 1991. Alors je suis d'une génération que l'on qualifiait de doux rêveurs utopistes lorsque nous militions pour satisfaire l'ambition légitime du peuple arménien à accéder à son indépendance. Pensez donc, il s'agissait de mener combat contre l'URSS, l'une des deux puissances dominantes du monde. Quelle prétention! D'autant que nous avions assisté aux velléités indépendantistes de la Hongrie et de la Tchécoslovaquie, et nous avions constaté comment elles avaient été réprimées par le pouvoir soviétique. Nous étions non seulement des rêveurs utopistes, mais également des aventuristes
pour reprendre la terminologie déjà utilisée par les bolcheviks à l'égard des dirigeants de la première République arménienne, proclamée en 1918 et engloutie par la constitution de l'URSS et qui bénéficiait à cette occasion de la complicité active de la Turquie. Et pourtant, les méandres de l'histoire nous ont donné raison. Ce combat qui paraissait stérile aux yeux de certains a été remporté par le peuple arménien, et l'Arménie est aujourd'hui une république qui s'inscrit de plein droit dans le concert des nations. Est-ce suffisant pour satisfaire à l'ambition des militants que nous sommes? Certes non. Nous avions rêvé d'une Arménie dans laquelle le peuple arménien tout entier se reconnaîtrait, qu'il n'aurait pas envie de la quitter pour un exil hasardeux, un pays dans lequel la justice sociale serait exemplaire et constituerait le socle permettant à chacun de s'épanouir en toute sérénité. Inutile de préciser que nous sommes loin du compte et que d'énormes progrès restent à faire pour atteindre ces objectifs. Objectifs qui nous semblent les minima nécessaires et indispensables car ils conditionnent tous les autres paramètres de développement de ce pays. Le message s'adresse bien entendu aux dirigeants politiques qui ont aujourd'hui en charge les destinées de l'Arménie. Ils ont une lourde responsabilité et je crains malheureusement qu'ils n'en aient pas pleinement conscience. Mais pour conclure sur une note positive, ce bref propos, qui n'est pas un discours de meeting politique, je me tournerai à nouveau vers l'histoire en sollicitant ses aléas, pour à nouveau rêver à l'ambition du peuple arménien qui souhaitait accéder à une Arménie libre, indépendante et réunifiée, ce qui fut le slogan qui a nourri toute notre jeunesse militante. Nous avons vu que les rêves les plus fous peuvent parfois se réaliser. Alors, soyons optimistes et déterminés. Mais ainsi que je l'ai dit précédemment, nous sommes également ici pour parler d'Hype FM, notre radio. Peut-être n'est-ce pas nécessaire, mais permettez-moi néanmoins de vous rappeler quelques éléments de la carte d'identité de notre radio. Hype FM est géré par l'Association franco-arménienne de communication, créée pour la circonstance en mars 1993, voici plus de 22 ans. C'est donc une radio associative, bilingue, dont le personnel est composé de 5 permanents, il faut que vous le sachiez, et d'une trentaine de bénévoles que vous verrez dans la courte vidéo que nous allons projeter tout à l'heure, et que nous vous présenterons dans quelques instants parce qu'un certain nombre d'entre eux sont dans cette salle. Nous diffusons tous les jours de 8h à 14h sur la bande FM de la région parisienne, mais 24 heures sur 24 par Internet via notre site radio hypefm.com. Vous nous trouvez également sur vos tablettes et vos smartphones en téléchargeant gratuitement nos applications disponibles selon les systèmes Android ou iPhone. Nous sommes également accessibles 24 heures sur 24 sur Marseille et Paris et prochainement sur Nice via la radio numérique terrestre, la RNT, qui est l'équivalent de la radio qui est l'équivalent radio de la NT pour la télévision. Il s'agit d'une nouvelle technologie déjà opérationnelle dans plusieurs pays d'Europe et dont le développement en France est conditionné par le déploiement et la généralisation des récepteurs radio compatibles. Bien qu'encore au stade de la diffusion confidentielle par manque de commercialisation à grande échelle des récepteurs compatibles, il nous a semblé nécessaire d'être dès à présent engagés dans cette perspective technique d'avenir. En effet, bien que cette décision pèse lourdement sur notre budget, il faut savoir que les fréquences disponibles sont attribuées par le CSA, le Conseil supérieur de l'audiovisuel, au premier candidat qui se présente. Donc nous pensons que c'est un positionnement nécessaire pour le futur de notre radio. S'agissant de la grille de programme que nous faisons évoluer par petites touches en intégrant régulièrement de nouvelles émissions,
Elle reste fidèle à sa vocation initiale qui s'articule autour de 3 grands axes. L'information, avec les journaux quotidiens présentés plusieurs fois par jour en français et en arménien. La promotion culturelle, qui répond à la vocation éducative et pédagogique de la radio. Et enfin, l'ouverture d'espaces d'échange et de réflexion proposés par les émissions de rencontres et de débats. En complément de ces axes fondamentaux, AEP-FM répond naturellement à une exigence de service à la disposition de la communauté arménienne et de son tissu associatif qui est, comme chacun le sait, particulièrement dense et varié. Notre antenne leur est ouverte afin d'assurer la promotion de leurs événements. Bien entendu, la diffusion musicale, classique, traditionnelle, populaire, révolutionnaire ou de variété contribue à assurer la facette ludique de l'antenne. En outre, et alors là, nous avons l'outrecuidance de croire que nous avons également un rôle social à destination de nos compatriotes qui sont issus de l'immigration en provenance d'Arménie, mais également depuis peu et à nouveau en provenance du Moyen-Orient. En effet, pour que leur accueil et leur intégration s'effectuent harmonieusement, nous pensons qu'il convient de leur éviter une rupture brutale avec leur culture d'origine. Et la radio, qu'ils écoutent et qui véhicule double culture et bilinguisme, est, nous semble-t-il, un facteur d'accompagnement de cette démarche. Bien que revendiquant un statut d'association qui ne poursuit aucun but lucratif, AEP-FM est une petite entreprise et comme toutes les PME, elle est confrontée aux problèmes de gestion et d'optimisation budgétaire. En 2015, le budget que nous vous présentons devrait se situer autour de 160 000 €. Comme vous le voyez, sur cette projection, les postes de dépenses peuvent être regroupés en 4 grandes lignes. Les salaires et charges, qui est le poste de dépense le plus important, 105 000 €. Les frais de diffusion, qui comprennent le coût des émetteurs hertziens, mais également la charge nouvelle occasionnée par notre engagement dans la technologie RNT dont je vous ai parlé tout à l'heure, ainsi que les coûts de télécom, Internet, serveurs et toute la technologie de réseau informatique. Troisièmement, donc 38 000 €. Troisièmement, l'ensemble du matériel de diffusion et de matériel informatique qu'il convient de maintenir et de renouveler régulièrement. Et enfin, ce que nous avons regroupé dans les frais divers, qui comprennent les frais de gestion, de fourniture, d'assurance, d'électricité, chauffage, les engagements avec l'administration publique, impôts et taxes, etc. Notons que ce poste de dépense ne comprend pas les coûts de personnel, de direction, de gestion et de comptabilité primaire qui sont assurés par des bénévoles. Les postes de recettes sont présentés sous 6 grandes lignes. Excusez-moi de cette lecture fastidieuse, mais il me semble que c'est important. Une subvention que l'État nous accorde, elle l'accorde à toutes les radios associatives, sous réserve qu'elles satisfassent à un certain nombre d'exigences et de fonctions considérées comme étant d'intérêt public. Cette subvention est reconsidérée chaque année sur la base d'un dossier que chaque radio présente au service du Premier ministre, dont dépend l'administration concernée. Deuxièmement, une subvention accompagnant les salaires aidés auxquels sont éligibles certains de nos collaborateurs. Enfin, la publicité commerciale dont le montant est limité à 20% de notre budget parce que nous sommes une radio associative et que ça nous est imposé par l'État. Cinquièmement, c'est important, la générosité de nos auditeurs qui ont compris que, contrairement à d'autres médias, l'écoute de la radio ne leur impose aucun abonnement, que les émissions de la radio leur sont automatiquement et gratuitement accessibles.
Et c'est pourquoi nos généreux donateurs, pour les généreux donateurs, la contribution spontanée qu'ils nous adressent régulièrement leur paraît tout à fait naturelle et bien entendu, nous espérons qu'elle se poursuivra. Sixièmement, ainsi que vous le constatez, pour équilibrer ce budget, nous avons dû créer un poste supplémentaire qui cette année est estimé à 18 500 €. Pour combler ce déficit de recettes, nous sommes appelés à prendre en marge de notre activité radio des initiatives telles que des manifestations culturelles ou festives, comme celle que nous avons organisée ce soir. Enfin, il nous a semblé utile, mais si sa description vous paraît un peu fastidieuse, de vous présenter l'articulation de notre budget. Car on a parfois tous tendance à considérer que le fonctionnement d'une association de notre communauté est épargné par les exigences et les contraintes économiques et que de toute façon, ça ira. Ce qui est faux, et cette remarque est également applicable pour toutes les structures qui constituent notre tissu associatif et qui souffrent financièrement. Enfin, chers amis, faut-il vous le signaler? Je pense que vous l'aurez bien compris. Vous êtes particulièrement concernés par le contenu des 2 derniers postes de recettes que je vous ai présentés. Contribution des associations arméniennes, dons particuliers et manifestations aux événements. Et bien entendu, vous aurez été convaincus de la nécessité de votre large contribution en soutien d'IPFM, votre radio. Alors n'hésitez pas, soyez généreux. Les enveloppes, comme vous l'avez constaté, sont à votre disposition sur les tables, tout simplement afin de vous faciliter la tâche. Sachez que nous comptons sur vous. Enfin, pour clore ce propos, je voudrais remercier tous nos auditeurs pour leur fidélité à l'écoute d'IPFM. Et je voudrais les remercier pour leurs commentaires éclairés et judicieux chaque fois qu'ils portent sur l'amélioration des émissions de notre grille de programme. Je voudrais également remercier l'ensemble des collaborateurs permanents ou bénévoles d'IPFM qui chaque jour se dépensent sans compter afin de vous être agréables et utiles et afin que la voix arménienne soit toujours présente à l'antenne ou sur Internet. Car il faut le savoir, nos auditeurs transcendent le strict cadre des frontières de l'Hexagone et nous sommes écoutés aux USA, en Amérique latine, en Australie et jusque dans les contrées les plus reculées d'Extrême-Orient où des internautes arméniens nous suivent attentivement. Enfin, je souhaite remercier l'équipe des bénévoles qui nous a accompagnés pour l'organisation de cette soirée, qui, je l'espère, sera très agréable, ainsi que la municipalité d'Alfortville, qui, comme toujours, sait mettre à notre disposition ses salles et ses services techniques. Et quant à vous, mesdames et messieurs, chers amis, je vous remercie tout particulièrement pour l'écoute bienveillante que vous avez bien voulu m'accorder durant ces quelques instants. Merci. Parmi les amis qui nous font le plaisir d'être avec nous ce soir, je voudrais signaler la présence de Dejaj, qui est avec nous aujourd'hui, donc Rametsek, Paeltses. Բարերեկո։ Այսօր իրավ մեծ ուրախ օր է։ Մենք արդու մեր սիրելի քաղաքապետին հետ միասին Մեսրոպ Մաշտոցի կիսանդրին բացեցինք։ Եվ ահա այսօր կեսօրեն վերջը IBFM առաջին տառերն են մեր ալֆաբետի եւ ահա տեսեք Մեսրոպ Մաշտոց եւ IBFM։ Ասել է թե IBFM-ը մաս մնե մեր հայության, մաս մնե մեր լեզվի, մաս մնե մեր համայնքի, ասել է թե մեր համայնքն է, մեր լեզուն է եւ մեր ամեն ինչն է։ Ես շատ ուրախ եմ, որ քանի տարի է վեր մեր սիրելի Վարդանի միջոցով կծառայեմ եւ իմ կփորձեմ իմ խոսքս բերել մեր հայերուն հավատամք ծրագրի միջոցով։ Բայց նախ եւ առաջ կշնորհավորեմ բոլորս ֆրանսահայությունը նախ եւ առաջ եւ ապա ողջ աշխարհը, որովհետեւ մեր սիրելի
Բարոն Փափազյանը ասավ, որ մեզ ամբողջ աշխարհի մեջ կտեսեն, որ մենք ունենք IBFM։ Եվ կցանկանա, որ IBFM-ը մնա միշտ ուժով, միշտ ավելին, եւ ամենեն մեծ ցանկությունն է, որ օրը ոչ թե լա միջև կեսօր, այլ լա ամբողջ 24 ժամ։ Որպեսզի այո, բայդադոր համար դուք եթե հոսեք, պիտի օգնեք։ Օգնեք թե պարոն Փափազյանին, օգնեք եւ բոլորին, օգնեք եւ IBFM-ին, որ այն 24 ժամ լեցուն լա եւ ամեն վարքյան երբ որ բանանք, հայերեն լսենք։ Բանանք, պատմություն լսենք։ Բանանք, սորվինք եւ բանանք եւ թող որ IBFM-ը լա ամեն մի տուներուս մեջ։ Ոչ թե միայն օթոների մեջ, այլ տուների մեջ բանան եւ միայն լսեն IBFM։ IBFM մեր լեզուն է, մեր խոսքն է, մեր պատմությունն է, մերը, ինչպես պարոն Փափազյան ասաց, ադիգա իր ռադիոն չէ, ասիգա մերինն է։ Եթե մերինն է, ուրեմն պիտի լա ամենալավ։ Եթե մերինն է, պիտի լա ամեն ուժովը։ Եթե մերինն է, ուրեմն պիտի լա մերինը։ Հաջողություն բոլորիդ եւ հաջողություն IBFM-ին։ Merci. Du fond du cœur, Monsieur le sénateur maire d'être présent parmi nous, mais également avec lui de nombreux élus. Alors je ne voudrais pas faire d'impair, mais je vais quand même donner les noms qui sont connus de moi. Donc Monsieur Gershinovitz, Monsieur Chikouche, Monsieur Carr, et je m'excuse par avance parce que j'ai oublié le nom de ce conseiller municipal qui est assis à côté de Philippe Carr. Donc bienvenue, François Coquet, oui. C'était Akachian, Richard Alagnan évidemment, et Serge Arotunian comme Maro Dermergian. Merci du fond du cœur d'être présent parmi nous ce soir. Et monsieur le maire... Quelques mots très brefs. Déjà, remercier à IPFM, Henri Papazian d'avoir organisé cette soirée. Vous dire, pour une ville comme la nôtre, Alfortville, le bonheur d'avoir la radio IPFM, son siège, ici, chez nous. Parce que cela dépasse et de loin le territoire communal. Partout où je vais, que ce soit au Sénat avec mes collègues ou dans les territoires lorsque je me déplace, la radio IPFM est connue et reconnue. Donc c'est une fierté pour la collectivité que de pouvoir l'avoir en son sein, et donc il est tout à fait normal à notre niveau de pouvoir vous accompagner dans des soirées comme celle-là. Et puis cette année n'est pas n'importe quelle année. Alors il y a l'anniversaire de la 24e année de l'indépendance de la Deuxième République d'Arménie. Et puis nous sommes en 2015. Nous sommes à la fois pour la ville d'Alfortville l'année de ses 130 ans, mais surtout aux yeux du monde l'année du centenaire des commémorations du génocide des Arméniens. Et moi, je veux vous faire partager l'émotion qui a été la mienne lorsque, avec mon ami, notre député maire honoraire René Rouquet, nous étions ensemble avec le président de la République François Hollande le 24 avril dernier pour cette commémoration. Cette journée était extraordinaire. En 24 heures, nous étions à la fois à Erevan et le soir même, place du Canada. À vos côtés, Henri, à tes côtés, Mourad, avec beaucoup d'autres. Nous étions 20 000 place du Canada avec le Premier ministre Manuel Valls. C'était une journée extraordinaire. Mais c'était aussi la volonté de la République française, dans sa relation si particulière avec l'Arménie, de pouvoir être à ce rendez-vous. Et modestement, notre commune, Alfortville, a cherché, a voulu s'inscrire dans cette relation. Parce que, vous le savez, notre ville n'a que 130 ans. Et il y a un siècle, à peine, nous avons accueilli ici, à Alfortville, bon nombre de familles arméniennes. Et je le dis souvent, y compris dans mon histoire personnelle et familiale, mes grands-parents paternels ont quitté l'Asie mineure pour les mêmes raisons que les familles arméniennes. Et nous sommes arrivés pour les mêmes raisons à Alfortville. Et pour les mêmes raisons, nous sommes devenus des enfants de la République. Et pour les mêmes raisons, nous avons un devoir, le devoir d'accueillir dans les jours à venir, ici dans notre commune, des familles qui fuient la mort et qui cherchent à vouloir être accueillis et à vivre comme nous l'avons fait avec nos grands-parents, avec nos parents ici en France. C'est notre tradition, c'est notre ADN. Alors ces commémorations, cette année 2015 qui porte en elle tellement de valeurs, celle de la liberté, de l'égalité, de la fraternité, de la solidarité, et bien ici, à Alfortville, avec IPFM, avec la communauté arménienne, avec les Alfortvillaises et les Alfortvillais, je sais que nous sommes dans ce rendez-vous. Et aujourd'hui, où nous fêtons cette indépendance, ce soir,
C'est le même jour que ce matin, je crois que mon père l'a dit, nous avons inauguré de manière extraordinaire, place de l'Europe, dans le sud de la commune, la statue de Mesrom Mashtot. C'était important à mon sens, que celui dont la sépulture est à Oshagan, la ville avec laquelle nous sommes jumelés, où les jeunes d'Alfortville vont vers sa rencontre, son histoire, que nous ayons aussi ce marqueur dans cette année 2015. Eh bien moi je suis très fier à la fois que Hype FM soit cette radio associative qui cherche à se développer dans la modernité des techniques nouvelles, qui en même temps a son auditoire et en même temps va au-delà de ce que vous pouvez imaginer en termes de perception des autres familles en France qui écoutent cette radio. Moi je suis très heureux que Henri, tu développes cette radio de cette manière-là. Je suis très heureux que Mourad, mon ami, ait cette même appétence pour les médias qui aujourd'hui jouent un rôle extrêmement important dans Libération, parce qu'on parle beaucoup de notre histoire, on parle beaucoup du passé, mais il faut aussi parler de l'avenir. Et l'avenir, il passe au travers des générations. Celles qui aujourd'hui en France ont des responsabilités extrêmement importantes. Ces Français d'origine arménienne qui donnent tant aujourd'hui à notre République. Et bien cela, il faut que nous en fassions notre talisman. Et c'est pour cela que je veux vous remercier pour ce que nous sommes tous ensemble ce soir. Vive nos deux républiques, vive la France, vive l'Arménie. Merci. Լսեցիք ինչ կարևոր է IPFM-ը, այս IPFM-ը իր առօրյան ունի, առօրյան կնշանակեն մարդիկ, որոնք կան ժամը 6-ին սկսյալ, մինչև ժամը 14 առայժմ, որովհետեւ ցեզի ներկայացնեն տարբեր հայտակիրները։ Մենք ունեցած ենք հյուրեր, մենք ունենք նաև հաղորդավարներ, մենք ունենք պատմություն արդեն, եւ այդ պատմության մասին ահավասիկ այս ֆիլմի ջամփով Alors pour faire un peu plus de connaissance avec les animateurs et les journalistes d'IPFM et également nos invités, parce que vous le savez, désormais vous pouvez suivre les émissions d'IPFM en images sur le site radio-ipfm.com, les émissions Carte sur table et les émissions Arrêt Regard qu'anime Martin Caprielian sont régulièrement filmées. Donc nous vous invitons à les retrouver en images. Mais connaissez-vous les animateurs et les journalistes d'IPFM? Et certains de nos invités peut-être pas. Alors nous vous invitons à découvrir IPFM en images à travers ce court film que nous vous proposons maintenant.
արդեն 2000 թվականին արդեն ինք մեզի հետ է IPFM-ի մեջ եւ մեր կողքին է ամեն շաբաթ անդադար նույնիսկ իր Հայաստան այցելություններուն ընթացքին իր ցայնը չի դադրիլ IPFM-ին։ Խոսքը պարոն Ալբերտ Ասատրյանի մասին է, որ այսօր 81 տարեկան է։ Ալբերտ Ասատրյանը շատերուց ծանոթ է, եթե կհետևի ներտադրական եւ բանաստեղծական քննադատական հայրագիրների IPFM-ին։ 58 թվականին մինչև 2000 թվական եղած է Թիֆլիսի պետական ռադիոյի հայկական հաղորդումներու փոխակության անդամ, պատկերացուցեք մոտավորապես 40 տարի Թիֆլիսի մեջ։ Միաժամանակ անեղած է Թիֆլիսի պետական թատրոնի Պետրոս Ադամյանի անվան հայկական թատրոնի ունեցած է թատրոնի մեջ մի քանի պատասխանատվություններ, քրական բաժնի վարիչ, ստեղծագործական խումբի տնօրեն, երաժշտական բաժնի վարիչ։ Եվ որպես երաժշտական բաժնի վարիչ դեռևս կարելի ավելի նշել, որովհետև ինք կատարած է բազմաթիվ ներկայացումներու երաժշտական ձևավորումները։ Եվ այս որպես այդպիսի նաև որպես արդեն ձևավորող երաժշտական գդորներու հրավիրված է բազմաթիվ տեղեր Երևան, Գյումրի, Վանաձոր, Ստեփանակերտ, Ղապան, արդեն դուք կպատկերացնեք նախկին խորհրդային միության տարիներու տարբեր հանրապետությունները միջև այցելություններ են եւ որպես մասնակետ ինք այդ բոլոր այցելությունները կատարած է հրավիրված է ադոնց համար։ Բազմաթիվ գործերու թարգմանիչ եղած է քրական եւ երաժշտական գդորներու եւ շուրջ 30 տարի գերմաներեն եւ անգլերեն դասավանդած է Թիֆլիսի դպրոցներեն մեկուն մեջ։
1998-ին նշված է իր գործունեության 40-րդ հոպելյանական տարին Թիֆլիսի մեջ, բայց 2000 թվականին Վրաստանի կառավարությունը որոշած է խեղդել, լրացնել հայկական ցայնը Թիֆլիսի մեջ եւ այդ առիթով վերջնականապես դադրեցուցած է հայկական հաղորդումները պետական ռադիոյեն։ Եվ այդ օրենի վեր բարոն Ալբերտ Ասատրյանը եղած է Փարիզ եւ այդ Փարիզ գտնվելու առիթով արդեն մտած է, մուտք գործած է մեր փոքրիկ ռադիոյեններս եւ իր ներդրումը, մեծ ներդրում ունեցած է մեր քրական, բանաստեղծական, թատերական հաղորդումներու ներկայացման մեջ եւ մինչեւ այսօր դուք կլսեք իր աշխուժ եւ երանդուն ցայնը ամեն երեքշաբթի եւ ամեն հինգշաբթի օր թատերական ժամ հաղորդման ընթացքին քնարերգուտ մարգարետներ հայ քնարերգության հաղորդման ընթացքին ուրեմն բանաստեղծություն եւ թատրոն, բայց նաեւ թատրոնը եւ երաժշտությունը ներկայացած է ոչ միայն հայկական մասշտաբով, այլ նաեւ ամիսի 2 անգամ փարիզյան երաժշտական եւ թատերական կյանքը, որ սա քիչ բան չէ, ներկայացնեն մեր IPFM-ի ունգընտիրներուն։ Ալբերտ Ասատրյանը հանդիպած է կյանքի ընթացքին բազմաթիվ մեծ մարդկանց, քրագանակետներ, տերասաններ, արվեստի գործիչներ, եթե մի քանի անուններ տանք, Վիլյամ Սարոյան, Ռուբեն Մամուլյան, Արամ Խաչատրյան, Մարտիրոս Սարյան, Վահրամ Պապազյան, Վարդան Աչեմյան եւ իրենց հետ շատերու հետ գործնական, շատերու հետ մտերիմ հարաբերություններու մեջ ինքը եղած է բազմաթիվ մեծերու գողքին։ Ու այդ բոլոր տարիներում պետք է ասել նաեւ, որ Բարոն Ալբերտ Ասատրյանը հակառակ իր այդ տեղում գործունեության չստացավ շքանշաններ, չստացավ համապատասխան այսպեսի գնահատանք առնվազն pedagogan մագարտակով եւ այսօր իրեն նաեւ նվիրված է այս երեկոն, որբեսի մենք բոլորս գնահատենք մարդումը մոտավորապես 60 տարիներու գործնական աշխատանքի ստեղծագործական աշխատանքի կյանքը եւ այս առիթով պետք է ուրախությամբ նշել, որ չեմ գիտեր եթե սա բացառություն է թե ոչ, բայց գերեւի միակ մարդն է, որ 3 ոսկի մեդալ կստանա մեկ անգամեն Հայաստանի Հանրապետության Հայաստանի մշակույթի նախարարութենեն, մեկը Հայաստանի սպիրտի նախարարութենեն եւ վերջինը Հայաստանի թատրոնի գործիչներու միության կողմի։ Սա բացառիկ երևույթ է եւ մենք այսօր գնահատելով կուզենք հրավիրել բարոն Ալբերտ Ասատրյանը թեմ հրամեցեք ինքն։ Pour résumer très brièvement ce qui vient d'être dit en arménien, nous invitons Albert Assadourian, qui est un collaborateur de la radio, à venir recevoir les médailles qui lui sont décernées par le ministère de la Culture d'Arménie, par le ministère de la Diaspora, mais également par l'association des gens de théâtre d'Arménie. Nous sommes habilités, je crois pouvoir le dire, nous sommes habilités à remettre au nom du gouvernement d'Arménie, c'est-à-dire au nom de ces différents ministères, les médailles à notre ami Albert Assadourian, qui les mérite amplement, compte tenu du fait qu'il a œuvré pendant des années, aussi bien en Géorgie, au théâtre de Tiflis qu'à la radio de Tiflis, mais également depuis maintenant une quinzaine d'années, plus de 17 ans même je crois. Il est le collaborateur attentif et permanent de la radio IPFM, où il anime une émission dédiée au théâtre et à la poésie. Par conséquent, je vous demande, si vous en êtes d'accord, d'applaudir Albert Assadourian pour son parcours exemplaire. Nous allons, par conséquent, et à présent, lui remettre au nom du gouvernement d'Arménie et au nom des ministères qui représentent les différentes médailles qui lui sont décernées. Ուրեմն գժարտան
3 մեդալներու շնորհավորար գրերը Հայաստանի Տատերական գործիչներու միություն, Տատերարվեստի մատուցած ծառայություններու եւ ծննդյան 80-ամյակի արդիվ Հայաստանի Տատերական գործիչներու միության ոսկի մեդալը կշնորհվի Ալբերտ Ասադրյանին։ Ուրեմն Հայաստանի Հանրապետության Սփյուռքի նախարարություն վկայական թիվ 170 Ալբերտ Ասադրյանը կբարգեւադրվի Հայաստանի Հանրապետության Սփյուռքի նախարարության ոսկե մեդալով։ Եվ երրորդը եւ ոչ նվազ կարևորը ղեկավարվելով Հայաստանի Հանրապետության կառավարության 2003 թվականի որոշմամբ հաստատված Հայաստանի Հանրապետության մշակույթի նախարարության կանոնադրության 9-րդ կետի 20-րդ ենթակետով եւ 14-րդ կետի 4-րդ ենթակետով կհրամայեմ արտերկրի մեջ հայ մշակույթի հանրահռչակման գործի մեջ ունեցած նշանակալի ավանդի ինչպես նաև ծննդյան 80-ամյակի կապակցությամբ Տատերակետ Ալբերտ Ասադրյանին բարգեւադրել Հայաստանի Հանրապետության մշակույթի նախարարության ոսկե մեդալով։ Ես շարիկ եմ, շատ հոզված եմ, շատ երբեք սա իմ վերջին երջանիկովն է, թվակողում եմ արդեն կյանքիս վերջին տասնամյակը, ես իմ մայրամուտն եմ ապրում, 81 տարեկան հասակում արգևատրվեցի 3 ոսկե մեդալով։ Սփյուռքի նախարարություն, մշակույթի նախարարություն և Թատերական գործիչների միություն։ Նախ ուզում եմ շնորհակալական խոսք ուղղել անպայմանորեն Սփյուռքի նախարարությունը տիկին Հրանուշ Հակոբյանին, ես շնորհակալ եմ նրան։ Մշակույթի նախարարության նախարար Հասմիկ Պողոսյանին և անպայմանորեն և առանձնապես ընդգծում եմ Թատերական գործիչների միության նախագահ Հակոբ Ղազանչյանին և մանավանդ նրա հորը Երվանդ Ղազանչյանին։ Երվանդ Ղազանչյանը խոստացավ, ասեց, ես պետք է գամ Սփյուռք և անձամբ որպես սերնդակից, որտեղ ճանաչում ենք 55 տարի, ես պետք է ներկայացնեմ այնտեղ Սփյուռքին, որտեղ դու շատ մեծ գործ ես կատարել։ Թատերական կրթություն չունեմ, երաժշտական կրթություն չունեմ ես։ Ես ավարտել եմ Համալսարանի եվրոպական բաժինը, ռոմանո-գերմանական բաժինն եմ ավարտել, բայց և տեսեք, որ և Վրաստանում, և Հայաստանում իմ ձայնը լսվեց որպես թատերական գործիչ, երաժշտական կրթություն չունեմ, բայց 250-ից ավելի ներկայացում եմ ձևավորել Սնդուկյան անվան թատրոնում, Լեննականում, Կիրովականում, Գյումրիում, Ստեփանագերտում, Ղափրանում, Արտաշատում, վրացական թատրոններում, մեր թատրոնում, այո, չունեմ երաժշտական կրթություն։ Արամ Խաչատրյանին շատ լավ ծանոթ եմ, որտեղ եղբայրս հետ բեմադրում էր Սարատովում, Սվերդլովսկում, Սպարտակ և Գայանե։ Արամ Խաչատրյանը գալիս էր, լինում էր Սվերդլովսկում, Սարատովում, Չելաբինսկում, փորձերից հետո, ներկայացումներից հետո, իհարկե շատ սրտամոտ զրույցներ ենք ունեցել, շատ մտերմիկ, իր բնակարանում եմ եղել ես Մոսկվայում, և նա ասում էր, դու երաժշտական կրթություն չունես, դա ոչ մի նշանակություն չունի, դու ունես լավ լսողություն և ունես լսում ես ամեն ինչը և կարողանում ես անել։ Ես իմ հետաքրքիր էր Չեքիջյանի մոտ հաճախ եմ լինում, ամեն անգամ ես իրեն տարա Բրուկների Թեդեումը, նա ասաց, դու երաժշտական կրթություն չունես, բայց իմ կապելայի երգիչներից շատերը չգիտեն ոչ Բրուկներին և ոչ էլ Թեդեումը։ Այո, այսպես է։ Եվ ասեմ, որ բրավո Անդրեյ Պապազյանին, որտեղ այնպես է հզոր խումբ է հավաքվել այսօր, մասնագիտական հաղորդումներ, բազմաժանր հաղորդումներ, բազմաբնույթ, ես ես խնդրում եմ, լսեք արվեստը, սիրեք ռադիոն, 60-ականներին ոչինչ կար, մենք Երևանում ռադիո կար, վազում ենք ու որ ռադիո լսենք, լսեք հաղորդումները, զանգարեք մեզ, գրեք մեզ, ձեր դիտողությունները, ձեր առաջարկությունները, քննադատական խոսքը, դրվատանքի խոսքը, մենք սիրով կլսենք ձեզ, բոլորիդ կարծիքա,
անպայմանն, որտեղ շատ հզոր խումբ է այսօր հավաքած, մասնագետ մարդիկ են հավաքած այսօր ռադիոյում, շատ բազմաբնույթ հաղորդումներ են գնում։ Շատ ես խնդրում եմ արտաբանել, Վարդան դաշնակցական։ Ես եղա ոչ միայն դաշնակցականների հետ, ես եղա գերեզմանում Սունկայրեի, ծաղիկներ դրեցի, մեծ սրանուշին, հանճարեց սրանուշին, գերեզմանին ծաղիկներ դրեցի, եղա ռադիոյում և ամեն ինչ արիզի ծածում և ոչ ոք չիմացավ և իմ ճանապարհը բացել դեպի Եվրոպա։ Շնորհակալություն։ Շնորհակալություն, խոսելու դեռ շատ բան կա իհարկե պարոն Ասատրյանի կողմի, բայց լսելու համար պարոն Ասատրյանը ամեն 3 շաբթի, ամեն 5 շաբթի 45 վայրկյան ունի ամեն անգամ, վերնակ մեծ աջիկով լսել իսկապես շատ բան գասորվելիք լինի։ Շնորհակալություն եւ մենք կվարտենք, որ պարոն Ասատրյանը մեր մեջ է այսօր եւ ընդհանրապես ռադիոյի կյանքի մեջ։ Կուզեմ հիշեցնել սիրելի ներկաներ, որ սա բարահանտես է, մենք պիտի շարունակենք մեր երգը, մեր բարը, ուզեմ հիշեցնել, որ այս երույթի, այս հանդեսի նպատակը նաև այն է, որ ձեր ռադիոյին օժանդակություն հասցնեք եւ եթե ծրագրերը, որոնք կան սեղաններու վրա, դեռ չեք լեցուցած եւ հանգարց մոռացած եք, խնդրեմ հիշեցում մցեզի, բոլորս փոքր ջիկով մենք կարողանանք ռադիոյին ներեցուկանքին մենք ձեր գարիկը իսկապես որ ունին։